með káeringum. Þessi leikur ja í fyrri hálfleik í það minnsta var algjörlega eign káeringa. Hér Óskar Hauksson snemma leiks. Þetta var ja það sem koma skildi káeringar voru frábærir í upphafi leiks. Hér Baldur Sigurðsson með frábæra stungusendingu á Guðjón Baldvinsson og hann skorar fyrsta markið á 14. mínútu leiksins. Þetta klárar hann snyrtilega Óskar. Já, hann gerði þetta glæsilega og það sem að Kári gæti gerði í byrjuleiks var að þeir pressuðu Fylkismenn hátt og Fylkismenn réði ekkert við það og þeir unnu boltana mjög þægilegum stöðum og voru fljótir að snúa vörðin svo og skildu Fylkismenn eiginlega bara eftir. Já, þeir eru rétt mínútu eftir fyrsta markið Baldur Sigurðsson með ágætt skot en Andreas Már Jóhannesson, hann var nálægt því að jafna skömmu síðar en á 24. mínútu gerist þetta. Guðjón Baldvinsson, enginn að dekka hann og hann skorar með þessum laglega skalla. Ég veit nú að lítið við þess að gera kannski nema að það hefði nú kannski einhver án dekka Guðjón. Já, þetta er nú einn af hættulegri leikmönnum liðsins þannig. Það er nú ólíkt að maður skuli standa að neitt, en það er greinilega eitthvað sem klikkar í vörn Fylkismanna. Ég held að sjá við í uppsiglingu þriðja mark káringa. Það kom á 28. mínútu. Jóhann Þórólfsson féll við í teik káringa, ekkert dæmt og frambrunuðu káringar. Bjarni Þórður Halldórsson var kominn mark Fylkis aftur, varði skoti frá Baldri en Guðjón Baldvinsson fullkomnar hér þrennu sína. Staðan var þrjúmul eftir 28 mínútur og leikurinn saman sem búinn. Þetta er svolítið sérstakt, þetta er eins og á 95. mínútu. Allt Fylkislið komið hátt á völlin og en þetta er á 28. mínútu. Já. Þannig að Og Guðjón hafa nálægt að hefpa hætta við fjórðumarkinn nokkrum myndum síðar, algjört auðafæri. Síðan erum við hér í upphafi seinni hálfleiks, Guðmundur Reynir Gunnarsson, sjáum við þetta hér, hittir boltan stórkostlega. En nokkrir sentimetrar sviku hann mark þarna. Þarna sem við sjáum Óskar Káringar held áfram að pressa Fylkismenn og Guðjón Baldvinsson. Já, Viktor Bjarki hefur gert þetta leik eftir leik í sumar, hann frábær að pressa boltamanni. Þarna skilur það sér í dauðafæri fyrir Guðjón Baldursson. Já, en lokatölur.